Asa si Daddy? Ay, Daddy! Ay, naku. Ito ba ni Daddy? Ayaw. Bob, Happy birthday. Ari kanta dili. Hello. Happy birthday Ulit-ulit. Para si to Kyle. you. Ata. Sa likod ni. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Wish. Wish muna. Wish. Ihe. Ay, bigay sa'yo si Apo mo. Ano, ibigay sa iyo si Ma'am Malu. Malo. Wow, open. Wow! Binigyan ka? Wow! Tinitignan ko kung madami. Papakita mo yan. Baka akala yan. Thank you, Ma'am Malu. Wow! Thank you. Thank you. May Thank you. pambayad ng kuryente. Sabi mo. Thank you, Ma'am Malu. Dumating ba ka? Hindi, pinadala yan. Para sa iyo. Si Ate Jole. O yan, tara. Tayo na natin. Kain cake. Bago si Ami Sino? Teka, ano pa? Wow! Kaya naman ano? Oh, Meron din. dami Sino sabi. nagbigay? Ako din, magbebe. Sino? Wow. Ay, ube. Si Del, Sino hindi? yung kapatid niya. Delikado. Delikado. Si Kuya, o bigay. Aba, bibigay din si Kuya. Wala. Blessing naman. Pero itatago mo yan. Lagyan na dito lahat. Dali. Joy, Thank you. Anong joy o? Tago. Ay, tago pala yun. Ayan, panaya.